sa, että siinä, kas niin vähän vorsti olikin vai? No jumala, jääkö siis teidän juurta? Minun ei kannata tukea. Siis minulle. Mä perein sen omaa. Tämä pojat tein näitä. Mä se saa niin raajoja itsellä jumalna. Mä ruveskin kylä jopa. No. No viisi on. Ootas mitä tekin puhutaan? Hei! Tit! Sitä on rikki. Onko se paljon toisin? Se saa kyllä kai. Look at them, my lord. Mitä kell on? Mitä kell on? Lihan rypp, syö läpi. Kalli hakkaa pärsti. Akka, sä tuot vatokka jo. No, hakkab läbi mäng. Hakkab läbi saama. 23.00 hakkab mäng. Kümme hakkab, noh? Jah, kui miks siis hakkab mäng. Ta ütles ennem telekast. Oota, aga nüüd käivad kaks mängu ja võrdselt ju. Etab kahte mängu võrdselt ju. ETV2 ja ETV1. Mina vaatasin Hollandit vaatasin. Mina olen Hollandi poolt. Ise enda pärast. Piinlik on. Miks minuga räägid üks on? Ütlige see. Sa ei saa seda mees enda usku keerata nüüd või? Siin ei ole vaja, üks usk ongi ja siin pole vaja keerata kuskil. See usk, kui sa teas, mis usk, täpselt on, räägi mulle ka. See erineval aegadel erinevad inimesed. See oli hea. Õige. Ei tea, mina olen lapuga ja staatisega üles kasvanud. Mina ka on. Ega paljud inimesed... Ja ei ole aru, et... Mina ka! Mitmed inimesed trigitati liha sööma, see on nagu lapsepõlves lausa sunniti peale, see on nagu väga kohutav. Muidu ei sundi, muidu sa pole elust jääd. Ei saa sundida kedagi! Ei sunniti, peksa anti, kui liha ei söönud. Nüüdki kord oli. Mitmedes peres anti füüsiliselt peksa, kui liha ei söönud. Minul küll. Vanemad manipuleeriti võimuse Nõukogude Liidu poolt nii ära. Täiesti kohutav. Nõukogude Liidu aeg polnki liha. No Nõukogude, aga seda enam ka, et siis... Tolla ajal pidigi ainult samalt sööma. Ei, see on juba, jah. Liha tulid... Ma olen ise küll, ma mäletan... Liha tulid, sõid talunik... Me oleme küll kere peale saanud, et liha ei söönud, rüh. See on küll... Ei, meil nii karm ei olnud, et eluga. See on, jah.